Chers frères et sœurs de ma chaîne de prière Richesse de la foi, aujourd'hui nous allons faire la prière avec le puissant psaume 6, un profond cri de détresse devant notre Dieu implorant sa miséricorde, sa délivrance, sa puissance et sa restauration sur tous les aspects de la vie. Le psaume s'y résonne comme la voix de ceux qui luttent, de ceux qui pleurent, de ceux qui portent le poids de la bataille. Mais c'est aussi un chant de victoire, de protection et de justice divine. Tout comme le psalmiste, nous pouvons également avoir confiance que le Seigneur entend notre cri et que sa miséricorde est infinie. Quand tout autour de nous semble s'effondrer, il est notre force, notre protection, notre sécurité. Il nous entend, nous accueille et répond avec grâce. Si vous ou quelqu'un que vous aimez a besoin de prière, de protection ou de délivrance, écrivez le nom de cette personne dans les commentaires. Ensemble, intercédons les uns pour les autres, car la prière d'un juste a une grande puissance devant Dieu. Et si vous n'êtes pas encore abonné à la chaîne, profitez-en pour vous abonner et fortifier votre cheminement avec le Seigneur. Maintenant, avec confiance et foi, remettons-nous au pouvoir de la prière. Seigneur mon Dieu, mon refuge et ma forteresse, devant toi, j'élève ma voix, car je sais que tu es mon bouclier. Je crie comme David a crié dans le désespoir quand ses ennemis l'entouraient, cherchant sa chute. Mais tout comme tu l'as délivré de la fusse au lion et de l'épée affilée de ses adversaires, je crie pour ta délivrance sur ma vie. Comme il est écrit dans le psaume 6, « Reviens, Seigneur, délivre mon âme, sauve-moi par ta miséricorde. Je crie pour ta protection, Dieu Tout-Puissant, brise les chaînes de l'oppression, détruis les pièges tendus pour ma chute. Toute ambe, toute machination, toute œuvre malveillante qui a été levée contre moi, contre ma maison, contre ma famille, tombe maintenant au nom du Seigneur des armées. Mon Dieu, beaucoup attendent ma défaite, beaucoup souhaitent me voir tomber, mais je repose en toi. Car je sais que la justice vient de tes mains. Je sais qu'au moment voulu, tu élèveras ma tête et me feras triompher sur ceux qui attendent mon échec. Car tu es un Dieu fidèle, et tu ne délaisses pas ceux qui te cherchent avec un cœur sincère. Et quand la fatigue m'atteindra, quand la bataille semblera trop longue, quand mes yeux se rempliront de larmes, je me souviendrai. Tu es le Dieu qui combat pour moi. Tu es le Dieu qui donne du repos à ceux qui t'aiment. Tu es le Dieu qui ne dort pas à mes veilles, jour et nuit, sur ma vie. Seigneur, affermis mes pas sur le rocher, fortifie mes bras pour la guerre. Ô ma tête d'huile, renouvelle mes forces, car je sais qu'en toi, sous ta protection, je suis inébranlable. Ma prière n'est pas vaine. Le Seigneur m'entend, le Seigneur me voit, le Seigneur me protège. Aucune larme ne passe inaperçue devant tes yeux, aucun soupir de détresse ne reste sans réponse. C'est pourquoi je me fortifie en toi, c'est pourquoi je continue sans crainte, car ta protection est éternelle. Ta miséricorde n'a pas de fin, et ton amour est mon bouclier contre tout mal. Dieu Tout-Puissant, Créateur des cieux et de la terre, je viens devant toi avec un cœur reconnaissant et plein d'espoir. Je sais que tu es le Dieu de l'abondance, celui qui transforme l'obscurité en lumière, celui qui fait naître l'espoir dans le désert, et la provision là où il n'y a pas de ressources. Car en Dieu, il n'y a aucune défaillance, et le Seigneur m'écoutera, comme il est écrit dans le psaume 6. Toi, Seigneur, tu ne faillis pas, et tu entends la voix de mon cri. Je sais, Seigneur, qu'au cœur de la lutte, tu as quelque chose de préparé pour moi. Dans chaque difficulté, dans chaque moment de pénurie, dans chaque situation qui semble sans solution, tu travailles en ma faveur. Même lorsque mes yeux ne peuvent voir, tu prépares quelque chose de grandiose, quelque chose qui dépasse ce que je peux imaginer, quelque chose qui va au-delà des limites que mes yeux peuvent percevoir. Tu es le Dieu de la multiplication, le Dieu qui restaure, qui révèle sa gloire de manière à transformer ma vie. Comme il est dit dans le psaume 6, « Je crie au Seigneur pour obtenir miséricorde, car je sais que c'est par sa miséricorde que toute ténèbre se transforme en lumière. Je sais que c'est par ta grâce que les difficultés deviennent des occasions de manifester ta gloire.
Je crie, Seigneur, pour que ta main puissante soit étendue sur ma vie. Que tu transformes ma situation, que tu chasses les ombres qui cherchent à m'entourer et que tu verses ton abondance tant spirituelle que matérielle sur ma vie. Seigneur, souvent je me trouve dans des situations difficiles où la lutte me consume, où l'anxiété m'empêche de voir au-delà de ma souffrance. Mais comme il est écrit dans le psaume 6, « Pitié de moi, Seigneur, car je faiblis. Je ne peux pas continuer seul dans cette lutte. J'ai besoin de ton intervention divine, de ta miséricorde abondante. Quand mon cœur est serré et mon esprit rempli de préoccupations, tu viens et tu apportes le repos. Quand les ressources s'épuisent et que la peur essaie de me submerger, tu viens et tu ouvres des sources d'abondance. Tu viens et tu restaures ma confiance. Je sais qu'en toi, ma vie est renouvelée. Ma foi est fortifiée et tout ce dont j'ai besoin sera pourvu par ta main généreuse. Tu es le Dieu qui prend soin de nous, qui nous donne plus que ce que nous méritons, qui nous offre non seulement ce dont nous avons besoin, mais aussi ce que nous n'aurions jamais imaginé. Comme il est écrit dans le psaume 6, « Seigneur, tu m'entends. Tu entends les mots qui sortent de ma bouche et ceux que je ne peux même pas exprimer. Tu entends le cri de mon cœur et quand tu écoutes, tu réponds avec la plénitude de ta gloire. Je sais que tu travailles déjà, Seigneur, que tu envoies déjà les ressources nécessaires, que tu prépares déjà les chemins, que tu réalises déjà ma victoire. Aujourd'hui, je crie pour que ta gloire se manifeste puissamment dans ma vie, pour que les portes de l'abondance s'ouvrent, pour que les bénédictions réservées pour tes enfants soient déversées sur moi. Seigneur, je sais que les ténèbres ne peuvent pas prévaloir lorsque ta lumière brille. Je sais que là où tu es, la pénurie est remplacée par l'abondance, la douleur est remplacée par la joie et la lutte est transformée en victoire. Je déclare, Seigneur, que ta manifestation d'abondance arrivera jusqu'à moi. Ta lumière dissipera les ténèbres de la pénurie, de la lutte et de la pauvreté émotionnelle. Je déclare qu'en toi, l'espoir sera renouvelé, la joie sera restaurée, la paix sera multipliée. Là où il y avait un manque, tu apportes l'abondance. Là où il y avait de la tristesse, tu apportes la joie. Là où il y avait la défaite, tu me donnes la victoire. Je suis à toi, Seigneur, et je sais que tu me conduis à un nouveau niveau de gloire. Seigneur, par ta miséricorde, fais naître une nouvelle saison dans ma vie. Que ton abondance vienne sur ma maison, sur ma santé, sur mon travail, sur tout ce que je fais. Que tout, comme les cieux s'ouvrent et que la pluie bénisse la terre, tu déverses sur moi une pluie de bénédiction. Là où il y avait de la sécheresse, il y aura maintenant une récolte. Là où il y avait des luttes, il y aura maintenant du repos. Là où il y avait des ténèbres, il y aura maintenant de la lumière. Car comme le dit le psaume 6, le Seigneur m'écoutera. Et je crois que la réponse de Dieu est déjà en route. Je crois que tu agis déjà dans ma vie et je reçois avec foi les bénédictions que tu as pour moi. Dieu éternel, Père amoureux et souverain, je viens devant toi avec le cœur rempli de confiance en tes promesses. Je sais que même dans les moments les plus difficiles, tu es ma force. Je crie vers toi car je sais qu'en toi, je trouve la vigueur nécessaire pour affronter chaque bataille, chaque tempête, chaque défi. Tu es celui qui me soutient, tu es mon secours, toujours présent dans l'heure de l'angoisse. Lorsque les difficultés se dressent contre moi, lorsque la peur tente de prendre possession de mon cœur et que mes forces semblent s'épuiser, je crie vers toi. Seigneur, il n'y a pas un seul instant où tu m'abandonnes. Même si mon corps se fatigue, même si mes émotions sont ébranlées, tu es avec moi. Lorsque tout semble s'effondrer autour de moi, tu restes ferme. Tu ne me laisseras pas, tu ne m'abandonneras pas. Tu es le Dieu qui ne faillit jamais, le Dieu qui n'oublie jamais ses enfants, le Dieu qui tend toujours la main pour nous relever. Au milieu du chaos, au milieu de la douleur, je trouve ma force en toi. Viens, Seigneur, et secours-moi. Il n'y a nulle part ailleurs où je puisse trouver la véritable force, sinon dans ta présence. Je crie vers toi, Seigneur, pour que tu me donnes la force de surmonter tous les obstacles qui se dressent devant moi.
que lorsque les circonstances sembleront impossibles, je me souvienne que tu es le Dieu qui transforme l'impossible en possible. Tu es le Dieu qui ne perd jamais une bataille. Lorsque mes ennemis se lèvent, tu es mon bouclier. Lorsque les vents de l'adversité soufflent fort, tu es l'ancre qui me maintient ferme. Je crois en toi, Seigneur, pour me donner le pouvoir de résister. Tu es ma force et mon refuge, ma roche inébranlable. Comme le dit le psaume 6, lorsque je me sens faible, lorsque la douleur m'étouffe, lorsque le découragement tente de me dominer, je sais qu'en toi, je trouve la force dont j'ai besoin. Tu me relèves lorsque je tombe. Tu me renouvelles lorsque je me sens brisé. Je ne suis pas seul, Seigneur, car tu es à mes côtés, et quand tu es avec moi, rien ne peut me vaincre. Dans tes mains, ma faiblesse devient force. Je te demande, Seigneur, de fortifier mon esprit, de restaurer mon courage, de renouveler ma foi. Peu importe la taille de la bataille, peu importe la profondeur de la vallée dans laquelle je me trouve, tu es celui qui me relève. Même lorsque les vents de l'affliction tentent de m'abattre, même lorsque la douleur semble insupportable, je crie au Dieu Tout-Puissant pour qu'il me donne la force nécessaire pour poursuivre le combat. Car comme le dit le psaume 6, dans ta miséricorde, tu me soutiens. Ta miséricorde ne faillit jamais. Ta grâce est suffisante, et c'est par ta grâce que je trouve la force de continuer. Je te demande, Seigneur, de me donner le pouvoir de surmonter chaque défi qui se présente devant moi. Ne permets pas que je cède à la pression de l'adversité. Ne permets pas que je succombe à la peur ou à l'anxiété. En toi, Seigneur, je trouve la paix qui me fortifie. Même dans les nuits les plus sombres, quand tout semble perdu, je crois en toi, sachant que tu es ma lumière et ma salute. Je sais que tu n'ignores jamais le cri de tes enfants, que tu ne t'éloignes jamais de ceux qui te cherchent. Même si mon corps faiblit, même si mon âme se sent épuisée, je sais que tu m'écoutes. Je sais que tu me fortifies. Je crie vers toi, Seigneur, pour que tu me donnes la force nécessaire pour affronter les jours à venir. Je sais qu'en toi, je peux reposer et avoir confiance, car tu es mon refuge et ma forteresse. Aucune arme forgée contre moi ne prospérera. Aujourd'hui, je demande ta force, je te demande ton courage. Je sais que tu es le Dieu qui me donne la victoire au milieu des difficultés. Je sais que même dans les moments les plus sombres, tu me guideras avec ta lumière. Seigneur Tout-Puissant, Dieu qui détient toute autorité dans les cieux et sur la terre, je viens devant toi, reconnaissant ta souveraineté sur tout ce qui existe. Je sais qu'entre tes mains sont tous les destins, toutes les situations, toutes les vies. Tu es celui qui exerce un pouvoir sur les forces du mal, qui soumet les ténèbres et fait briller la lumière. Comme le dit le psaume 6, « Seigneur, ne me reprends pas dans ta colère, ne me châtie pas dans ta fureur. Tu es celui qui a autorité sur tout, et il n'y a aucune force ou esprit qui puisse résister à ta volonté. Tu as le pouvoir d'ordonner que le mal fuit et que la paix règne. C'est avec cette certitude, Seigneur, que je viens implorer ton autorité pour que je puisse me reposer en toi, sachant que rien ni personne ne peut me toucher sans ta permission. Je te rends grâce, Seigneur, car je sais que sous ta souveraineté, j'ai un lieu sûr. Lorsque les forces spirituelles du mal se lèvent, lorsque l'ennemi tente de semer la discorde et la peur, je sais que sous ta souveraineté, aucune de ces forces ne peut prévaloir. Car tu es le Seigneur des armées célestes, et ta parole est celle qui gouverne tout. En toi je trouve le repos, car je sais qu'en te confiant ma vie, aucun mal ne peut m'atteindre. Je sais qu'en Christ, l'autorité divine a été transmise à ses enfants. Et c'est avec cette autorité que je crie maintenant. Je prends possession de l'autorité que Christ m'a donnée pour réprimander tout mal qui tente de m'affecter, pour éloigner toute oppression spirituelle qui veut m'asservir. Au nom de Jésus, je décrète qu'aucune force contraire n'aura pouvoir sur ma vie, car je suis protégé par le Seigneur des armées. Seigneur, avec l'autorité que tu m'as donnée, je déclare que tout mal sera éloigné. Je déclare que toute forme de destruction, tout mensonge et toute injustice
seront brisées. Je crois que tu me donneras du repos, que tu me donneras la paix, que tu me donneras la victoire sur les forces spirituelles qui tentent de m'opprimer. Je me remets à toi maintenant, Seigneur, sachant que la véritable joie vient de la certitude que nous sommes tes enfants bien-aimés, soutenus par ton soin et ton amour incommensurable. Même dans les difficultés, tu transformes mes larmes en joie. Et c'est cette joie que je recherche maintenant. Je remets devant toi toutes mes peurs, mes angoisses, mes tourments, et je te demande de me remplir de ta joie qui dépasse toute compréhension humaine. Seigneur, comme le dit le psaume 6, mon âme est profondément troublée. Mais toi, Seigneur, jusqu'à quand? Il nous arrive souvent de nous sentir accablés, comme si le poids du monde pesait sur nos épaules. Pourtant, je sais que tu es avec moi, même dans les moments difficiles. Ta présence dans ma vie me donne la force de continuer, et c'est cette force qui transforme la tristesse en joie. Seigneur, je te prie de m'envelopper de ton Saint-Esprit et de m'accorder ta joie surnaturelle. Une joie qui dépasse les circonstances, qui surpasse la compréhension humaine, qui ne dépend pas des situations extérieures, mais de la confiance que tu contrôles tout. Lorsque je me trouve dans l'obscurité, tu es la lumière qui me guide. Quand je suis faible, tu es ma force. Quand le découragement tente de m'envahir, ta joie se renouvelle en moi et me donne le courage d'avancer. Tu me feras voir le bonheur en ta présence. Comme le dit le psaume 16. Seigneur, je sais que le vrai bonheur ne se trouve pas dans des choses temporaires ou passagères, mais dans le fait de vivre en ta présence. En toi, je trouve la paix que le monde ne peut me donner. En toi, je trouve la joie qu'aucune circonstance ne peut me voler. Seigneur, je crois que même dans les moments les plus sombres de ma vie, tu transformeras ma tristesse en joie. Que ta présence dans ma vie apporte la paix à mon cœur, le réconfort à mon âme et la joie à mon esprit. Quand la peur cherche à m'envahir, ta joie me fortifie. Quand la tristesse veut me dominer, ta joie me relève. Je te prie, Seigneur, que la joie de ton Saint-Esprit habite en moi de manière abondante et constante. Que je puisse être un témoin vivant de cette joie pour ceux qui m'entourent. Que à chaque instant de ma vie, ta joie se manifeste en moi, me donnant force, espoir et la certitude que tu es avec moi. Ô Seigneur, Dieu très haut, en toi nous trouvons refuge, en toi nous trouvons force, en toi nous trouvons toute notre subsistance. Aujourd'hui, nous nous réunissons devant toi avec des cœurs remplis de louanges, des âmes débordantes de gratitude. Tu es le Créateur du ciel et de la terre, le soutien de la vie, le Seigneur de toute la création. Tout, qui sais tout, Seigneur, nous te louons pour ta fidélité inébranlable. Depuis les temps anciens, tu as montré à ton peuple que tu es digne de confiance, digne d'honneur, digne d'adoration. Il n'y a pas de défaut en toi, pas de lueur d'erreur dans ton cœur pur. Tu es parfait, saint, et ton amour pour nous est éternel. C'est pourquoi nous te rendons toute notre louange, car tu es la source de toute baie, l'origine de toute vie, le phare qui éclaire notre chemin. Comme il est bon de te louer, Seigneur. Tu es le Dieu qui nous fortifie dans les moments de faiblesse, qui nous soutient lorsque nos forces sont épuisées. Lorsque nous sommes perdus, tu nous guides de ta main fidèle. Lorsque nous nous sentons seuls, tu es à nos côtés, ne nous abandonnant jamais. Lorsque nous sommes faibles, tu nous donnes la force de continuer. Il n'y a pas de mots pour exprimer notre gratitude pour tout ton soin, pour tout ton amour infini. Tu es le rocher sur lequel nous nous appuyons, le bouclier qui nous protège, le refuge où nous trouvons asile. Comme le dit le psalmiste, « Le Seigneur est mon berger, je ne manquerai de rien ». Tu es celui qui nous soutient dans toutes les situations, qui ne nous laisse jamais tomber, qui nous relève toujours quand nous sommes à terre. Seigneur, ta grâce est ce qui nous maintient debout. Nous te louons, Père, pour ta bonté infinie qui se renouvelle chaque matin. Ton amour pour nous est éternel, et il n'y a jamais un instant où tu ne nous laisses seuls. Dans chaque respiration, dans chaque battement de cœur, nous savons que c'est par ta main que nous sommes soutenus. Comme le dit le psaume,
tu me cercles par derrière et par devant, et tu mets toute ta main sur moi. Il n'y a aucun moyen d'échapper à ton amour, aucun moyen de fuir ta présence. Où que nous allions, tu es avec nous. Où que nous regardions, nous voyons ta main nous guidant avec grâce et miséricorde. Nous te louons pour tes bénédictions qui sont si abondantes dans nos vies. Seigneur, chaque jour est un cadeau de toi, chaque instant est une opportunité pour expérimenter ta bonté. Donne-nous la force dans les heures de tribulation, la paix dans les moments de détresse, la joie dans les heures de tristesse. Chaque sourire, chaque mot de réconfort, chaque étreinte de quelqu'un, tout vient de toi, Seigneur. Tout est une expression de ton amour infini pour nous. Il n'y a pas de mots qui puissent décrire la profondeur de notre gratitude pour tout ce que tu fais. Nous te louons pour tes promesses qui ne failliront jamais. Tu as promis d'être avec nous jusqu'à la fin des temps. Tu as promis d'être notre force et notre refuge. Tu as promis de nous relever quand nous tomberons. Il n'y a aucune promesse que tu as faite qui a échoué. Seigneur, en toutes circonstances fidèles, accomplissant tes paroles dans nos vies, nous apportant la délivrance, la guérison et la restauration dont nous avons besoin. Ton cœur est bon, Seigneur, et ta fidélité est immense. Nous te louons, ô Dieu, pour ta présence constante dans nos vies. Peu importe où nous sommes, peu importe les batailles que nous affrontons, tu es toujours avec nous. Il n'y a rien qui puisse nous séparer de ton amour. Aucun pouvoir en ce monde plus grand que ta force. Comme le dit le psaume, « Le Seigneur est mon abri. En Dieu, je mets ma confiance, je ne craindrai rien. » Avec cela en tête, nous avançons confiants, sachant que nous ne sommes pas seuls, mais que le Dieu Tout-Puissant marche avec nous à chaque pas. Nous te louons pour ta miséricorde, Seigneur, car nous savons que nous sommes faillibles et imparfaits. Mais ta miséricorde nous couvre, ta miséricorde nous purifie, nous restaure, nous renouvelle chaque jour. Lorsque nous péchons, tu nous pardonnes. Quand nous tombons, tu nous relèves. Lorsque nous nous éloignons, tu nous ramènes. Ton amour est infini, Seigneur, et c'est pourquoi nous te rendons toute notre louange et gratitude. Aujourd'hui, avec des cœurs remplis de gratitude, nous déposons devant toi notre adoration. Accepte, Seigneur, notre louange comme un sacrifice de reconnaissance. Que nos vies soient une expression continue de louange envers toi dans chaque mot, chaque action, chaque pensée. Que nous puissions vivre dans la gratitude pour ta grandeur et ta bonté, et que nos vies reflètent ton amour et ta miséricorde. Père, nous te louons, car tu es digne de tout honneur et gloire. Il n'y a aucun autre Dieu comme toi. Nous te rendons grâce pour tout ce que tu es et pour tout ce que tu fais. Toute la création exalte ton nom, et nous, tes enfants, nous nous unissons à cette exaltation. Que notre vie soit un chant de louange continu à toi, ô Dieu, car tu es digne de recevoir toute notre adoration. Seigneur, nous te remercions pour tout ce que tu as fait pour nous. Ta bonté est incomparable, ton amour est inébranlable. Nous t'offrons notre louange, notre gratitude, notre cœur. Que ton nom soit exalté à jamais et que nos vies soient le reflet de ta grandeur, de ta miséricorde et de ta bonté infinie. Le psaume 6 est l'un des psaumes les plus puissants et émouvants de la Bible. En lui, nous trouvons le cœur humain dans son état le plus vulnérable, criant à la miséricorde de Dieu dans des moments de profonde angoisse. Ce psaume révèle la douleur d'une âme qui se sent abandonnée, entourée de tribulations, mais qui en même temps ne perd pas l'espoir dans la fidélité de Dieu. C'est un cri de délivrance, de guérison et de restauration. C'est un témoignage de la confiance inébranlable dans le pouvoir de Dieu, même lorsque tout autour de nous semble s'effondrer. Le psaume 6 nous enseigne l'importance de nous tourner vers Dieu dans les moments de souffrance. Peu importe l'ampleur de notre douleur, à quel point nos blessures sont profondes, Dieu est toujours prêt à nous écouter. Le psalmiste commence le psaume par une demande de miséricorde, reconnaissant sa condition de faiblesse et de désespoir. Seigneur, ne me reprends pas dans ta colère, ne me châtie pas dans ta fureur. Ce premier verset révèle quelque chose d'essentiel. Même dans les moments de correction, le psalmiste connaît la souveraineté de Dieu, mais demande la miséricorde.
Il sait que bien que Dieu soit juste, il est aussi plein de compassion. Et en appelant à sa miséricorde, le psalmiste témoigne d'une confiance profonde dans le caractère de Dieu. Un des aspects les plus puissants du psaume 6 est l'accent mis sur la dépendance totale de Dieu. Le psalmiste ne cherche pas d'autres sources de soulagement. Il cherche la présence de Dieu comme la seule solution à sa souffrance. Il ne se tourne pas vers d'autres personnes ou circonstances pour trouver du réconfort, mais fait du Seigneur son seul refuge. Cela nous enseigne qu'en période de difficulté, nous devons chercher Dieu de tout notre être en lui faisant confiance, sachant que lui seul peut nous donner le soulagement et la guérison dont nous avons besoin. Comme le dit le verset 9, « Le Seigneur a entendu ma supplication. Le Seigneur accepte ma prière. » Ici, nous voyons un changement significatif. Après avoir crié à Dieu de tout son être, le psalmiste reçoit la certitude que Dieu a entendu sa prière. Dieu n'écoute pas seulement, mais accepte la supplication de ses enfants. Cela nous apporte une grande espérance, car nous savons qu'en criant à Dieu dans nos afflictions, il nous entend et nous répond avec compassion et grâce. Peu importe la grandeur de notre douleur ou la désespérance de notre situation, Dieu ne s'éloigne jamais de nous. Il est toujours prêt à nous écouter, à nous accueillir, à nous restaurer. Comme le dit le psaume, « Tous mes ennemis seront confus et épouvantés. Ils retourneront en arrière et seront soudainement honteux. » Ici, nous voyons qu'en criant à Dieu dans la prière, le psalmiste expérimente un grand changement. Non seulement il reçoit du soulagement de sa douleur, mais il voit aussi la victoire sur ses ennemis. Cette victoire ne vient pas de ses propres efforts, mais de l'intervention divine. Peu importe qui ou ceux qui se dressent contre nous, Dieu est plus grand. Dans sa justice, il nous accordera la victoire. Amen.